Munthu yemwe mukumuona apayo ali ndi nyumba yowulutsira mawu ku Malawi konkuno, ndipo anthu adera lonse amapereka mauthenga osiyanasiyana kwa munthu uyu kuti awawulutsire. Kodi munthu uyu ndi ndani ndipo ndi wakuti? Chinamupatsa maganizo otelewa ndi chani? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umayenda bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo kuti mumve zambiri. Dzina langa ndine Adamu Aufi. Mkuluyu dzina lake ndi Adamu Aufi. Mkuluyu ndi Muslim. Zinayamba zaka za 1990 something, pomwe mkuluyu amakonda kumapita kumapemphero komanso kumapita malo omwe anali ndi maulaliki osiyanasiyana, until one day anabwera ndi plan. Anaganiza njira yomwe ingamapitise uthenga mwachangu kwa wina aliyense derali, monga uthenga wa zizizi ngati maliro ndi zina, kuphatikizapo ulaliki. Anapeza maspika, kompyuta, amplifier, zinkweza mawu ndi zina. Kenako anakwera mu mtengo wa mango ndi kukapachika maspika komanso zinkweza mawu ndi kulowesa nthambo m'nyumba momwe production yonse imachitikira. Amayika maulaliki ndipo anthu aderali anayamba kumasangalala ndi mchitidwewu, ndipo nyumbayi inapatsidwa dzina loti Radio Mjigo, kamba koti ili pafupi ndi Mjigo. Ukukutu ndi ku Ulongwe, boma la Balaka. Anthu aderali akakhala ndi uthenga oti anthu adziwe, kuphatikizapo malonda, ndiye kuti amapita ku Radio Mjigo kuti awawulutsire uthengawo. Mkuluyu ndi osangalala kwambiri ndi zomwe amachitazi, ndipo ali ndi maloto oti akazapeza ndalama nyumbayi izakhaledi yowulutsira mawu dziko lonse lino. Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umayenda bwino. Amagulisa maglosaries mu trading ya Ulongwe. Anthu omwe amadalitsika nayo Radio Mjigo sachisilamu okha, komanso omwe sali asilamu, kamba kuti uthenga wina omwe umawulutsidwa ku nyumbayi ndi wa wina aliyense. Kunabwera amakra atamva za mkuluyu. Nkhani inavuta pomuganizira kuti ali ndi zowulutsira mawu popanda chilolezo. Koma nkhani itapita ku khoti, Adamu Aufi anapezeka osalakwa. Maganizidwe a mkuluyu anali ochititsa chidwi. Ndi chifukwa chake ndinaganiza zokajambula kuti ndigawane nanu nkhani. Mkuluyu ali ni malingaliro oti izizi zisazathe nderali, kamba kuti anthu ambiri amadalira iyeyu. Amakhala akuphunzitsa ana ake kuti iye akazamwalira ana azapange inherit zimenezi. Share Adam's story.